Dèyaq tálv́m mòngkà nø kà vgo koqkv́m wa nø vtoò dá ngí ngá lò vtùò we dang mvshǿl íe. Mati 21 tut 8 ciq kèní 11 ciq vdòng taq v̄le dvgá mòngkà bokngrì taq gø gvzà vbáe. Vkàngpè Yesu Kristu Israelí móng taq tuq daqì ke AD 31 nvng 33 nǿng høq 3 nǿng døp gvray móngdàn dvbùshv̀ngkà dvsha ngò nø záyv̀ng ziyv̀ng angpv̀n pàní dvshá dvré za nø dvshà vsvng rì kaq dvbvn dvzǿma yà ngà. Dvgá kàrvtutshú profet rì nvng màbóng we dvtan yà ngà. Tiqni taq Yerusalem wamà svng koqkv́m pè í we dvtanshì nø di yà ngì. Vkàng Yesu Kristu nø vsvng kagǿ gø shini mvzúnshì dvr we lòzè tiq go mvdv̀m zúnshì yà ngì. Yerusalem wamà svng tvrà yv̀ng gùnggùng di ke bashà vsvng rìí nø angmaq paqzetrì, laqtunrì, tvrà shvnvng yo we shǿngcvprì, vnvp we dvgv̀ngrì, pènv̀mrì, tvrà yv̀ng gùnggùng pvluaò nø dvbù taq sórí vkiq nø ang svng shvgù nòe. Angmaq cìldø̀ng cìlyá vkiq we nø shvring shvtàò we nø angmaqí shø̀ nò we kà Dawi pvlí pvlaq pè svng Hoshana wa nø vkiq yà ngì. Yerusalem wamà svng yadø vkiq taq sórí walì wala shvngbe dvkǿmshì nø di yà ngì. Yesu Kristu gà lò yaq taq nv̀msvr móng kèní kùrnip shálv́m mvshv́l pvrá cv̀naq nà ke shé ngórdorcì nvng mòraí gønpaq zíò nø noq yà ngà we tvrà nø weni taq vhøm yà ngì we íe. Shé nø Dawi pvlí pvlaq pè í nø koqkv́m pè í we svng vchàng yà ngà. Ngórdorcì í noqò we lòng nø ang bø̀ng nø Israelí móng wv́ngzà vsvng rì móng rvgaq gø dvhø̀ rì taq gø dvshà nø záyv̀ng vhø̄ mò vsvng zìsvra wùn rìí dvbān mvdá ngò vna zø̀nlì rì nvng cáng Sataní dvrūkéò we vsvng rì svng dvbānò nø vrǿng lashv̀ng dvzǿm dvbānā yà ngà. Vsvng dvcì dvgø̀ng vdóngø gvzá pv́nǿm vnvp we ngórdorcì yalòng nø vsvng shóngshì dø tiqdvchá Vkàng Yesu Kristu svng nø angmaq gvzá dvshà we vsvng rì záyv̀ng hǿ mò rì vsvng rì nø táneshì yà ngì, vtoneshì yà ngì. Yadø Vkàng Yesu Kristu nø Meshia í we svng yv̀ng yà ngà. Za we vsvng rì, nezøq nemàn í we vsvng rìí gø Yesu nø angmaqí vlǿ mò we Meshia pè í we svng vchà ngò nø Yehowa vmíng kèní di daqì pè Hoshana wa nø shvring yà ngà. Yadø Vkàngpè Yesu kaq svng ang svng shini mvtaq mò mvshaq nò ke vsvng yapè nø Galili rvgaq Nazaret mvrìng kèní kàrvtutshú pè Yesu wa pè íe wa nø shvring yà ngà we yv́ng lúnshìe. Mati 21 tut 9 ciq kèní 11 ciq taq vrūe. Yalòng nø muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà vshø̀m nǿng dvshvngaq nà nø angpv̀n pàní dvshá dvré zarì kaq nemvyv̄ngshì nezøq nemàn rì kaq hí wur góng dvshí kéò rì kaq cv́ng Sataní taq mò dvchøp nø vróngshaq í we vsvng rì kaq chv́ngshú pè dvbanshú pè í we svng vshø̀m nǿng døp dvtánshì nø bv̀nlì wà yà ngà we íe. Vrá nø shì we vsvng rì kaq gø dvban dvzǿm yà ngà, dvzun yà ngà. Iwe Yuda vsvng shvrúngshú vjìrì, Parisherì nvng Sadukirì, dvrá lega svrarì í nø Yesu Kristu Meshia í we svng màtoò, Yesu svng nø shvtlv́m shvmv́nglv́m gvcvt paqzí wawa doq yà ngà. Yalòng nø Vkàngpè Yesu kaq ngá lò we vtùò we í yà ngì. Vrá Vkàngpè Yesu Kristu svng Yuda vsvng Israelrì í nø Dawi koqkv́m pvlí pvlaq pè Hoshana wa nø shvri ngò shvtàò dá ngí tiq lvbán wa vlé ráì ke Vkàngpè Yesu Kristu svng Getsemani wáng kèní taq mò nø, dù ngò, dvshá dvki wò, vdiq mò, shvrúngshúrì, dugàm zø̀rì, Herod koqkv́m maq yv̀ng mv́rdv̀ng taq dvrá dvràò nø vdiqmò cèò v́mpà tìgwit màv́m màaqshaq angmaq tø̄lí píò mvhø̀ mvhut shvwi nø jeje vyv́ng vdiqmò nø ang svng bvbò wurgáng taq nataqò èshatnò wa nø vkiq yà ngì. Yalòng nø tiq lvbán wawa angmaqí shvtàò we kà nø lv̀ngdø̀m yv́ngø Vkàng Yesu kaq svng ngá lò nø shvtàshaq nø vlíng vpòá mì wa kà koqkv́m í we vtoò dá ngí Yesu kaq svng vrá ngá yà ngà wa lòng mvshøl íe. Nv̀mchvng rìé, yalòng nø Vkàngpè vmíng kèní lashì daqì pè wa nø vtv́ngshaq shvring shvtaqaq màkà nø dèni bvttut vlíng vpo yà ngà mì we íe. Yesu Kristu Meshia svng nø ngál mvdø̀ng ngál bǿà. Màgoy paqzí vdè pè laí muracìí noq yà ngà lòng nø yayv́ng vhø̀má mì. Muracì nø kapv̀n í nø ang dvshàlv́m mvhøtlv́m vdu long we svng tvnuò nø màgoy paqzí rìí shálv́m í we svng dvtan yà ngà. Màti 26 tut 47 ciq kèní 27 ciq, vrá Luka 23 tut 1 ciq kèní 34 ciq yarì taq rø lúnshìe. Vnvm vchvng rìé, dèni la nøngmaqí gø Gvray kaq noqshàìe, ká mìe, wàì dá ngí, shvtà shvgùn shvtà gø wàì dá ngí, Israelí vsvng rì dø í dv̀ng wa nøngmaq vlíng vpoì we v̄le ma, Kàngpè Yesu svng vtùì we, gurì we, ngálì we v̄le ma, mvdøng mvman dø wàì we v̄le ma, Kàngpè Yesu svng nokshø̀nge, shvring shvtà ngòe, wàì dá ngí vyàì nø vdè shóngshì dø Kàngpè kaq nø ngálshú vtúshú wáshàìe ma, shvlá wa mòngkà kèní nøngmaq ngungshì nø dakshìàì wa nø dvshatkéì we yayv́ng na ròe. Amra.